Акыр исзаԥсоу Лиолиа, Екатериндарынтәи жәабранмза 11 рзы ҳдәықәлеит. Полтавска станицаҿы апартизанцәа ыҟоуп. Новороссийск цашьа амам, аибашьра цоит. Ҳҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Уаҵәы ҳаиҭадәықәлоит, уажәы ҩынтәуп ҳгьежьуеижьҭеи. Даара игәкажьгоуп амацәаз ҳахьҭаку, хәыҷы-мыҷқәак ахәыҷқәа рзы иаасхәеит, аха исызнаго сыздыруам. Сеибганы снеип ҳәагь сыҟам. Сазыхнымҳәыр, Лиолиа, бҟәышны быҟаз. Бгәы кабмыжьын. Ишбылшо ҳахшара ааӡа, Анцәа ишбыҵеиҳәо. Мыцхәы сзыҩуам, сгәы иснаҭом, шәгәыдыскылоит. Асалам зегьы, ахәыҷқәа лассы сыӡбахә дырҳала, сырхамышҭларц. Шәгәыдыскылоит зегьы, Дмитри Гәлиа, 1918 шықәса февраль 19, Полтавскынтә, уаҵәы ашьҭахь 44 шықәса схыҵуеит. Исызгәакьоу, исзааигәоу зегьы асалам.